Auma eva aya
sa fai fo'i tātou matamata ese. Sa fai fo'i tātou matamata ese. O le tusi ea Levitiko. Ua whai moina o le Levitiko, a o lona aa o le imoa o Levi. O Levi, o le atali lea o Lakoko. O le tama lea na wawai e seima. I le whaatonunga le atua. O ia ma te whaia le ngā wena whaosu tā lama. Po whai whanau i to tonu o le no. E leisa mātou lau e lele i o whaasoa lau e lele. Tofu uma le whanau e la koko ma lau e lele. E tama o le pena, ma nasi, kato, na whatani, sa mai Simeona, sa mai Hatani, ma whaasoa mai i whanau. E o a iau. A o lele, e leisa ma tupapa. Ua whaasoa ma vai vai na tonu i to tonu o le nuko o Israel. I le nofo atua ai mai sukuru le tasa. Nā tō te whia nā mena whaosu tāna. O le tusi nā o le Levitiko. E whaona mai e ka oto i te tonu o uru a tusi e lima. E whapera manatu. O tusi ia ni tusi e Mose. A e wha mamafa o le tusi. E wha tatarana i le tūnā. Levitiko. O le toe tatala ina lea, o le toe whaanau te ina lea o le tūnā. E le toe ina o Mose. A whamatala tusi lea. E whamatala i le tala Iesu. Na whai i le tangata nā ratu kesi. Iesu. O le hātu nā whono o pito si. O le motu nā whono o Mose. Lea mai e tani Iesu. Ia ea o whātu i le alini o tua. Maro roto a tua. Maro marusi a tua. Maro mawhawhau a tua. Maro mama a tua. Lona rua. Te tala Iesu. Ia ea o whātu foi i le rua te tua o. Ia pei o oe mama i a te oe. Levitiko nare. Tusa lewa si ka toa mai a Iesu. Le tusi a Levitiko. A whai tauna tā umo ua e se furuma le wano. Ia ea o whātu le rino o tua. Maro roto a tua. Marusi a tua. Mawhawhau a tua. A ngana a tua. Sulfitu noa e samu le whainua le tusi. Ia ea o whātu foi i le rua te tua oi. E pei
sa fe fa sa na mo shi fa ona le e re se ma tua ya tu iso na ata anu e fai le ya ma anu e so ta ya tu iso ta so ta mata e fai se le ya ya se ma tua ale loco anda me le kama ma ki le musika si fa ani ko ma ma da le tu to ko le to ma la fine ti na ko le via ce ma forse le to si ya po ma le tu o tofa si si ya o po le ya ma le fa no mo tuma e te le essenza sono fa possibile fai ma io to wa wa tamata ma tu ma che sota non ho meno ta come tamama ti na ma tu ci ta ko wa e fa ma tu la ah no lo fa tamata ma tu ahora sta ta ko ora so ko mo passa pa ko ya mi lo come passa ai sa si ko ni na no fo
Manoa ma le manoa o le talalei. Ai o le ai manoa o le talalei o te fia whaasoa. A wao i lea e mātu ai o le tātou poto e le ngata o i tātou o Samoa. A le whakino ino o tātou whakutua tātou i ko. Tātou te mitai mo fia no whakatai i le tua wao ia mane le ngā sikongo le ngā sāra kusanga. Tātou ti tātou iai e whakino no whakatai. Nāna tātou tua. O lofa i le tua, o lo whakutua i le toi tūmani mano, o le whinangana pa ia o Jesu, lea tātou ti awai. Te whatutu ai o whanau moe, ma loko mona i le, te whanau mautea i le tua le whakatai. O le whakatai e le eiti mana. Whakatai le leo au mai e le tua, o lana whakatai e Jesu. O lana tāra nei le leo whaso mai. Nei a vea ma tātou tāra nei e whasoa i asu te kasi o Jesu. Aisia, ana leo moni mau mai, pei tau mo le fionga le kua i asu nei. Pei mai, o le tāra nei ma fora foreina i skauta po pau. Wang maku e le inua uia e le kotero i la tuku esta no whai. Ai pekai, o la tuku lama ki a tene i le, tala kwa si tanaka fong. O se manaka fong, o se manona fong. Ai te i lo whai o atu e para. Lea na i lingua. O le tāra nei, e le ainu na manua. E rona fia, na tutu ai. For the young ones, good news without strings. Deep sea war. Why? Because the example of Jesus Christ, who has come to die and rise for us, is straightforward without strings at all. Nada de tātou te tino ai whātu noa o tātou whātu kua. Tātou te maitomi nei tino te. E hei mā noa o tātou whātu kua. A manoa na o leta no whai tāra nei, e whaaleana mo ka mo kupau rai le mo whai ai, o na tātou lagona le tāra nei e whora mai reisi. O na tātou whakāno ina, reisi tamai. E ma tātou whaaleana le mea nei, o na o rāna o wāna o tēne ma le mea. O le ana tāra nei, o Jesu wale tāra nei. Wāna tāra nei o mō mai sāna. Ia whakonga rai tāra nei. Tāra nei, wōma le le sai Samoa. Tāra nei, ua whaia le suara o le aroka. Tāra nei, o rāne a whai le whalao mata i le tū. Wale a manu. Tāra nei ia. Aisia, a manu ka kūsa no. Ai hanfo i ai tātou no tātou maita wino le tāra nei. O le tuku maono le nā tāra nei. O le moni, o le whamaonu. O le whaina, o le au nana iana. Ina ia mauti noa e soifu ai Samoa, ma o mai o le tangata, i ona i uti i una. O na lea o le nā whātuma fōu, le nā pesi fōu, le kanona fōu, ma o tāku fōu se whaautanga, i lo soifua, o lo ua. O le tāna nei, e le aini o le tāu. A nāwi e stua mai o le tāna nei. O whai whaafanua le soifua whaakutua oema. E whaatia i reina tātu, tāia mai e. Lo soifua whaakutua. O nā mea lea oema tāna nei. O nā mea lea wāku matai e nasi. O nuinga, a whai e whaiaku tāna for the tene o tina I love you, Mom. You have to put meaning into it. You have to make it a reality, not just empty words. Maybe the reality that comes out of your own life. How do you do it? Helping mom and dad pay back what they deserve as a mom and dad. Then you should do it. Mas eu não estou nesse filho falando nada de tua e nem tu vamos falar.
Aleluia, no whaakitai te kua I te kuma. A eanga mai no kuma e te rema whaio e whai randa no sa nua kere masa niai. E no whameno kuma e whapea whaakitai kere le kua o ora le aso fau. Whaakitai na whanau rea skoa soa mai e kausia. Whapea nā kuri tātou whanau. Tātou tu whasua. E ana mau para lei te meido ane le kuria. O le tu mau I a te a mau I a te ia, o ia lea e fua te mau. O le tana lei. A suku maa te le muna le tana lei. O tana lei ina o le mo muna kātu te whao mai. Ina laune lei nai le mata I o kātu mai. Ara o moki. O sa mua te a whiwa. Whate nā whiwa kātu o matura. I sa mua te a kātu o fōi sa. Ia vea kātu o ni tāne lei pa misionari e la wina mai au stādene. A lama whaasoare le whaatua te rata I nei e whauwaino kātu whaatua ma kātu whaasoare I te rata au stādea ma kātu whaatua. O matuku mau o na vea o se tāne lei fōu e whaapeo le reisa fōu mo I sa mua. E whaapeo le kama fōu o le ahoko o foi ai te sua. E whaatuku manatu, ma whaao sofi ai le mono fia ua mawhai o na ausia e sa moa se mutatia. E whaare le ai o nau le moa I le waa te ana iai o whai marana. Tātou te mita, o minga leo le tātou lei. E leo le mita e wha mau na hunga ai, ma fia kusu ai, a o le mita e wha mau rano ai, whaake atu I le kua whaafetai. E winga leo le horia e whaapeo ni te talai a Yesu I le tusi e oa o whao le vini o lara tō. O le tu mahu I a te au mahu I a te o ria kōru nā e kua te. Loma aina I asu. O loma mana kia o oe la. O loma mana kia o oe o se o whaka. O longa mana ia ino nai o matu. O longa mana ia ino le atua a mata mai I tai au se I oku I po. O nā vea lea o tāke lei e te fia. E te sua matia I ai. E te whao laina I a lana tātua. Au mai fōu pia te vino. O nā vea leo I sua whaavai o tāke lei. O tāke lei. E whai ai I whauai, leo lana o soifu ai, I atu I wha. Tāka mai e kua, o tāka whakasi I mata no fio, o mata no fio. Leo tāka mata no fio. Wha o roa tātou, a wese lapa o tōno o tāi o lea tiu. I ka māwha ino le tua I whātanga ngai, no tōnu fōnu, e fōra fōra ai tāka lei. Ale nā kala lei, whāo wai nā kini ai. Ai, I pēni lewa lei, e whāo māwe lei mai, e nāta o tātou sāngo, e whāpe hoi, isi usua kamata, ono o kua, o lo whai ai, ma kua ko ai I whai. Mia lana sāngoa, mia hoi, whiunga kate moresi, whiunga kate nimo, whiunga kate stā, que a noite foi para o povo, para o seu governo. E sua forma, já, maneira With
E pei foi ona sa afi o Ioane le Baptiso, ma ona sa afi a finga mo le Keriso, e sili o ia I mea uma. E sili o ia I mea uma. E tolu ni upu o le ngana o le vaa, o te fia whaonga ina, e whamatala i le tahau o le upu lea o le tumutumu. O le tumu, o le tumuaki, ma le tumutumunga. Tumu, tumuai, tumutumunga. Mua, o le uputumu. O le whawhia ngai o le uputumu, o le ngao I. Empty. Le ai se mea. Ia pe whaonga fo I le ngana, o lo whaonga ina Yesu, mativa I le ngana whaonga. E le mawhai lau na tātou mawhau whau, ma tala noa I le wingo le uputumu. E au noa ma lo tātou, pa ai te toa fōi I le tā ua le upu, ngao I. O le whātai ta inga, ua tumu le basi, o lona winga ua le ofi, ua le isa le noa. Ua tumu le tane vai se tu lou, o lona winga ua tauma sua. Ua tumu whalewhale tane malo, lea na lona winga ua le ofi, lea na mafuai o na whanau Iesu I whea tupulama. I whea, whale o manu. Ia lea ngā whale o Israel e na nofa atasi tangata mamanu. Ole fisi, e whawhea o na whatumu sa wanoa. A whai o se pusa e fia ave Samoa, o a me whatumu ai. A whai o se tane vai, o le ale me whatumu. O le whangu lea, e matua le aiso na winga, pe a whai e empty e le se vai. A ua tā ua maua o ngā, le ango leo whatumu I le vai. O le fisili fo I lea tātou te mawhau, o fisili o e fisili e iawi o te. E whape whea o na whatumu, lou ngao I whaneanga. Whape whea. Tere tangata e o mai mafutanga whapene o le lotu. Instead o le feeling o la tō, I le nganga o le atua, o le upo le atua, they look for happiness. They want to fulfill or feel the capacity or the happiness. Tupulanga sino. Ele mawhai o na e langonaina o Yesu Keriso o le tumutumu o mea uma. Pe a whai. Pe a whai. E ese le mele tumu ai lau talavou ma lau talavou. Pe a whai e le whatumuina oe e le nganga o le li. Pe a whai e le whatumuina oe e le nganga o le li. Te le talavou mai maura to sofua. Ua whaia ina maola to ilanga. Whea ngai ma whainata ma le tele o whawhitau. Polonga ma le maua si file mu. Ona ua ese le puna vai e whatumu ai. Ua le ai se awa noa o Keriso e whatumu ai. Lona tala vau ina ia o ngā ma ia avea o se tangata e whai matumutumunga. Aisha, ua tumu ma ua whatumu e le ali o le lalala.
tumuai. Ia betu ia upo le tumuai tusa. Taime o la ititi, il mele sa fai, e fa tusa stusa lo ta umi, i le isi tamu ititi lo senga. O le tangata e umi, ona fai meile, o e matua la le rile, e matua le tamai tai le. Ono lau o fu atu le tumuai, e sili atu ona ilo ito. O lona winga, e peo le upu tumuai, le whamatala ina nisi o le paleri. E mawhai ona tātou tilo tilo ma mawhau ma wawa ai ai. E peo o se meto tia sa fua ai, le levo tutusa ma le tutusa, le matua, le mawalunga ma le mawalalo, o le tangata ma le tangata. Au te fia whaungaina ma whamanatu mo tātou, le tāhua o le upu tumuai tutusa, o le upu fo e sauma le upu tumu. O le fisili, o whea tātou te iloa ma mautino ai, e tumuai tutusa ai te ngata o le ainga o le atu. O le upu moni, o le wha o la tanga ia Yesu Keriso. Po Yesu Keriso, e tumuai tutusa o mai te ngata o le kaisi. E tutusa o mai tātou i le wha o la tanga. E tutusa o mai tātou i le ainga o le atu. Pau alo tātou e se senga, le mea tātou te ese ese ei. Lou kerisiano ma lou kerisiano, o le ola ina o le whātuatua. O le ola ina o le whātuatua. O mea lofa, o tā leni maanga waa, o tu uina mai e le atua. Ia i lātou uma ua tu tusa tu muai, i le whaola tanga ia e Jesu. O se whatai ta inga. I le mea ta o le tamu whai i tu muai tusa, ia po le tusa fo. When I went to Solomon Islands as part of the Ramsey Peaceful Spiritual Force, myself and one of the pastors from Samoa, the president of the Methodist Church in Tonga, president of the Methodist Church in Fiji, New Zealand, and the president of the United Methodist Church in Australia. We stay in one of the hotels in Honiara. One night we were drinking coffee. Then the owner of the restaurant, of the hotel, came and sat amongst us. Then he asked, "How do you drink coffee in Tonga?" The president of the Methodist Church in Tonga responded, "Well, in Tonga, while the kettle is boiling very hot, the Tongan people just grab it and drink it straight away like the cup of cold water." Then he asked the team from Fiji, "What about in Fiji?" Then the Fijians respond, "In Fiji, if you want coffee, you put coffee in your mouth, you put sugar in your mouth, you put milk in your mouth, and while the hot water is still boiling, you just grab it and drink it like iced tea." Then he asked us, "What about in Samoa?" Then my friend from Samoa said to me, "Faisautanga, Faisautanga." Out of my emptiness, I respond, "In Samoa, if you want to drink coffee, you look for the coffee tree and chew its fruit. If you want sugar, you look for the sugar cane and chew it. If you want milk, look for a cow and drink the milk naturally from the cow. Then you look
for the nearest river and you go there and drink a lot of water. Then you come and sit on the fire. Because in Samoa, when you drink coffee, you boil yourself while the coffee is inside you. Tato mafta. E ala ona bebesi nea i o autalabo. O a o ngasusa. O au fai pesi. O a usu. O au lotu mamtama rena. Ona wale tumua i tutusa i tato. Ua ngalo ya i tato. O tato uma o tangata. E tumua i tutusa i le faa o rata. Ona le maua leo se abenoa. E fai loa. Famati ai famoni yang ta leni manga mai le tu wa ngalo ya itato o tangata o le ainga o le atua o tangata e tumua i tutusa i fautana mafu ai ona tasi le loto mafu ai ona tasi le fatu tasi le ainga o le ainga o le ai afu ilaona mafu ona tumu ona le tumu i tutusa ona ua faatumua i mai fo ele tia bolo le isi vaenga o le talabo o le auso ia po le aufepesi tolu o le tumu tumunga ia po le tumu tumu a tatou tala noa loa i le tumu tumu po le tumu tumunga o tatou tala noa i le ngangana o le faaea ea o le mamalu ai a fifi ai le tofa ma le utanga loloto. O lona winga o le uputumutumu, o le ngangana o le pā, e whaailo ma whaata o toai le sau whainga o se ainga, o se nohu, whaapea fwoi ma se kalesia, e o ai whaalapututonga. A whai e whao ngā e so se whaalapututonga, so se sau whainga. Ua i longa tangata o le lātou lea na whatosi. Ua whai masili anga o le tō whā ma le utanga loto. I lea no whanga, i lea nuhu, i lea aina, i lea whalaputonga, e o ai au loto ma le kalisia. E le ma whai ona o lo talavou ma lo talavou i le tumutumunga. Pe a e le ui mai le ngau ngau i. Wao lo ngau i le mau ai le avano le ni faola e fa tumu ai le mau ai lo tumu atoto e fa tumu lo foi tanto e le tua e le ngango le ni ona tanto la ngona ina le o tanto o tangata o tumu ai tutusa i fa tanga beta o moto tusa pe yo o poletu o ila ile vaenga po le stage leo le tu what tusa le ta pena mai ai le atua lo ta la bo ma lo ta la bo o fama ni yanga o ta leni manga ba e la langa mai ai le ta ngata ma le ta ngata e fai ma tu tu ta pena mai ai o ele atua e fai matumutumu e fai masili anga o le tofa o le uta o le poto mana te mai e tono aina tono nu ma tono le kalisi le pai ai o le mafutanga o upo le atunu e le aia mo o i matanga pe tai o le fe au o le tala le lei au ane i ngalo tu malelea o le tu malelea le atu o lono winga i le aise vai panoa e mawhai o na ta ofi ai le aluatu o le upo le atua ma le tu o lana o le tana le nao ni nai motu ngā awha tātou te mafo whauwhi le mua i le tā hua le autu o le nei mafutanga a wāle tātou ngā ruenga whalau talagou wai mana o mia le tumu ato atoa.
le tumu ai tutuso tangata i le whaolatanga. Ina ia mawhai o ni ta pena ina i tātou e whai matumutumunga o mea umuamu. O le uputumu awane i ngalo e whia o le whawhia ngai o le upunganga o a wālo nganga o i e mwhai o na maua se awa noa o Yesu Keriso e whaatumu ai lau tangata, ma lau tangata i le tō whawhale atu, o le tō whawhale atu o le loto mawalanga, o le anga malu, o le whamaonu, o le loto whamangana, o le alofa, o le ustai, ma le whapalipani, lua. E iai fo inisi o whawholinga, ua tumu whale anganga, ai a fifi mai e lefi whalonga. Ua manatu ua nei loa mea uma, ua poto maua ata mai, o na ula lea i le whaasolo, le whaasausili, ma le whaamaulunga. O na le maua lea o se awa noa, e tapena ina ailo ni talabo, e le li i Yesu Keriso, e tumutumu mea tolu. O le ainga o Keriso, e tumu ai tusa ngata, ona o le whaalatanga, pe boto, pe valea, pe mauoa, pe mativa, pe leta waloa. Tātou uma o tangata o sauwha ngai le whaalatanga, e ala ia Yesu Keriso. O lono winga o le tangata e mwhai o le whasoasoani lesi o nausu, ai vai atu o whale to, wa mata whai o na mawalalo te isi lau tu mua. Ai le maua mai le mea leo te ia. Whamalos, whautua, tua lalo, tono ainga, nu au lotu, e whapena fo i manikanisi. Wha, to tele nisi o manatu o le vema tumutumunga, o ainga o whala tonga o nue o ai le karisia, o le mea patino o le tangata. O mai le malosi ma tau whai ai, e whai se isi awala i a bea ai ma tumutumunga. O le whamanatu a Ioane mo tanto uma. Ina nei tae au, e leo lea. O le avea ma tangata, e whai ma tumutumunga, o le mea lea e patino i le atua. O le mea le nā le atua e whai mo oi, ma. Le ala leo le tāua o lo tumu, tāua o lo tumu, lo loa o le tangata e te taunu tumu ai te tusa maisi, e ala i te whaalatanga, le anga o i e ta pena mai ai oe le atua. Pau ale le matawha i oia, a oe maa o matatou uma e whai, po le whalewhai ngā luenga, po le a onga, o kampani, o au lotu, po le a lava, o le ngalue ma le whamaonga. Tu atoa i ai lo malosi, i le mea ua tofi ma, tu i ai oe le atua, e ta pena mai ai lo tangata. Ona e talitonu le le whai e le atua i atua. Ta pena e le atua, oe whai matumutumunga o aina, o nuku, male kalesi. Yala leo le tāua, o le autu o le tātou mawhatanga, o Yesu Keriso, o le tumutumu mea o. Aua na i ngalo, sa matua ngau i ia Yesu Keriso. Tua ngau, whai meile na tala, louta mai, ave ese. Ave ese le nei, uma mafu. Whai longa o le tangata ua, empty. Whai longa o le tangata ua le ese mea, o le ese na malosi, ua umatu. A o le temia lea na whaatoi whaatumu ai e le atua. Nga toi whaatumu ai e le atua le li whaopa mele na. Lana male lenga, lokta mai, aua ne whaia o lotu. A o rofi na ngana. Aua ne i whaia lo lotu. A o rofi na ngana. Tupulanga ngai o le sinoti, ma le paia le mawhatanga le Yesu. Le usau noa le tanto tamau.
e le whaia sau loto. Ma sau loto. A le whina ngalo le atu. O le na whaatu wina oe. Whai tātou tu mua tusi. Whai tātou tu. Ile mane nei. Aua nei ngalo. So se tana vau. O whaatu moina e lea nganga o le li. E peia o le ika le tautai. E alu ma le whalolongo. E alu ma le whalolongo i le nganga o le atu. Ona manuia lea ona whai. Ona manuia lea ona whaamanuia. Ma mea umana te whai. E mō le vei ingo Jesu Kristo. O le tumutumu o mea ingo. So e fua o So
faumuina o le ana tupufia. Ia e taina ne fo ile sunga ile au na le atua le Ecclesia Assembly of God mai Samoa Pastor Manuia Samuelu. Taui ma le taikal tala le sini Australia e whaafeilua ia tua ile nganga whaaloalo ma lo le soifua Manuia Samuelu. Ia, ma lo soifua ila o fionga le tausala, la o fionga ila noa, ia whaataro foi le fionga le tapau whaasina. Ia, la fionga ia torofoa, ia ele nei vaenga o le afiafi le tātou porkalame, ia ele ngata foi lea e mamuri atu le whaatalofa il pa ia, ma le mamalu se tātou watanu o Samoa, ia ona tupu ma ona tamalei, ia mai se lava o au na le atua o feoi o le tala le lei, o lo whaiti talo, ia mo le manuia o le tātou watanu, ia whapea foi le loa si o tātou watanu, ia i lato uma, ia lo mwhaia na lel nei porkalame mana pa anga whaafonga ia sasaka i tasi, ia whaatalofa atu le suafa mawalunga, o Yesu Keriso o le tātou wali whaola, tālo whalawa. Ia, o le soa whalava le tasi tātou te tau whai whaatalo whai nei tū lao le awhiawhi pasta. Ia ua longo whaatutuila fo i le whaafonga atua Samoa nei. I le whaafeiloa i whaaloalo mai a lau sunga le whaafengainga. Ia po lau sunga fo i lau awhionga le ana le tupufia. Whaamalo lava le soifua Manuia. I le anga le leo le atua taluai. O le ua olioli mai le taika. Ia nafsili fo i. Ia ua lava le tātou motu ngā awha whaale nganga. Ia sanga whangai pea le soifua whaatua lātou. Ia whaia o ngāvi ia le atua a whaia le ai. Ia whaatatia nei o Autafa Samoa. Ia mai lātou umafo i o e fia e whaalongolongo le motu ngā awha. Ia taimine ia lātou atu loa le taika o tāla lei. Ia Manuia lava u whaiva pasta. Whapena fo le taika. Ile nabo a fatalo fatu le fionga tausala ile fionga le ana tupia famuina ya tonu ya oro e pisi lava sa e malanga fo i savai tu sa fa matutu nia fa le malo le fionga le minsta ya le fo i te tali mai mo le nanga fie mo fa tailo si le sila fonga lo fa le tua e le fa pe ave ma manoa o la e le fa mai se tato pokalame o la lava fa sa lava na temi ia te loa ta te bili to te pisi lava ai wi le a faina o tulanga pinesa ta fa so ai foi li sitam ta putalwai i le fetu o le fetu la le na fa ta foi le fa na vo le sta i matua ale la e le mele ta ole fa la unga ta la vo le ngole fa la wa ta le va pe masinga fai lava i va nga i fiti me lo fa la un kawe e fingale ko inga la ya le kusala o se menga po se vai fa kaula iku po se feku i le ko inga menga o mai o fa la un kawe le ainga fiki le kamasa mo la le wa le ya le mafo fa kam sa bo wa fa penga o le ke kau kurikulinga le winga o le mele e fa kuskusela le mo meu o malala ia le ka o feku ya sesi pe o le mala wa mala makwa le la ka kilo pe fa fea pe me every late la kamaye lua pe le ai lo sunga pasta i se ile kunanga fa kesiang Ano fa tai mo le fa sili lo fionga. O te manatu le mata upolo ta fa so ai i le tulanga le i le fitu. Ia i stutonu ai o le anga nu ma le va ai le tatu watu nu. Ai o na so tanga o mea uma e tupu taimi nei Samoa. Ia ma meo lo tala no ai le fionga pa ia le tua. Ia o meo fitu o malaya. O tu mamalaia e mawhaio na ave e mātua i ala tō whanau. Ia e masani ai lea tunu. E pei foi lao na tutupu i tonu o lea fionga pa ia lea tua. I le vā o lea tua ma le whanaunga Israelu. E lua mea e tala noa i ai lea tua i le teimi o whenga tuai. O le manuia ma le malaia. Tala noa i malaia. Ia e o mai whātasi ma whetu. E ke le ala o tūlanga i le tūlanga i e whetu. E iai whetu e taunu. Ia tātou ola i le tātou atunu o Samoa. E iai le taimi e whetu ai e mātua la tō whanau. Ia pe whetu ai e matai o le nuu ni tangata po ni aumanga po nisi tono o le nuu.
Te fetu fo I ni au na le tu ni tangata. Maenga ia tolu e mawhai ona tupo ele fetu lea. Ai, o le tala le te sipa ia. A whai se fetu e au noa malona mafua anga tau. E le tau no ule fetu. Ai whamatala e li salamo e whapei o le pepe au lo lele. Tau sa ili se mea e tu ai. E whapei o le mea o le fetu e le tau no. Ai, o tangata la tau te soli le afionga le atua. Ma ngā tau mawhai e sui le finangalo le atua, ma mea e finangalo le atua e savani ele tangata. A oa lana ki tau le atua ele tangata e tau nua, e le fitu uma le malaia. Pei fai ona whaia e mose inisi o whanaunga e Israelu. Lea na malamalama foi le ainga e tolu ko ia na wholo ola ele. Ia ono tangata wala tau le usi ta eile finangalo le atua. Ia ono o mai ele o malaia ma fitu. Ia lai, o le tātou atu nō pei e whaingo whio na malama I tūlanga o mafuanga o fitu. Ai le aia le whionga le atua. E iai fitu o e whai au noa ma se winga. Tisana e fitu ua le tangata o lo wita. Whaisi tangata. E o mai fitu o no le loto leanga. O loto ti ngā ini mea le lei whai a le tangata. Amen. Ma vai mai wa manuia le tangata o na sona whai. O na sona lafo leo upu fetu. O fetu ora na e kala noa le tuspaia. O fetu o ele aiso na mafua anga, ele aiso na winga. Tu se ele aiso mafua anga ta tau e ala ngā ta tau ai. Tu ula na le kala noa le pionga le tua. E ele mawhai o na tau nuu. E iai fetu o e tau nuu. O le mea o le tangata tonu la mana ia. Whaia le angasala. Ia makamelo iai le curse lea. So e whailan tau nungu pe ona ai mai la tio ngā le tua le tēlau I la tau. O e na o iei maa laia ma popua ngā se I o aina whiotis. Ia maa fua mai na ua ave I ai le upua le tua, o le upua le tangata o le tua. Ia pe stala whatai tai tau la tamai e whaingo whia na maa mlama I to tele. I le tala o whamtala ina le tusia ngā luenga I lo ngā ri leo ana nia ma sa whaira. Ia pe na o e ave lo ngā whanua e whatau na mai leo le tupe ave umai le lotu. Pei ta ene o maaile maana I ole, te leo se len. Ia na no fole ma lua. Le ana e watu e pelo le au na le tua. Ia e fai mai lo kua petelu. Ia. Ai me u lua pelo ai le nganga pa I ole tua. O le upua na le tu mai na mala ia uma ia ma feo te fatasi le te metas. Ona ia I ona mafua anga na mafua ai. Ole, ai na lo na lua le na e sau no mai le mea le ole. Tātau no wina ia nisi o motu al Pasifika. Ia e te o Vanuatu ma atunu wala ia e whaisina ma rosi ai kele o le mea lea te sauno ai. O Vanuatu ma Solomona. O le whalau o tau. O le mea la lea ta ua I le ngana Peritania o le mea o le Black Magic. Ia po le mea ta o le Spell. O mea omana e mafua mai mo mea o nganga o Evil Spirit. Ele fate nonga la o mea ia. Tu sa pese curse. Pese curse ia po se e pe o ni mea fo le fa upu ona o tato wa ia pe fa upu fa sa mo le curse o le mala ia mo le petu. E pe o ni mea o ni mea falangi. Le upu le tunu ni mea falangi. Wa na nau ia tangata la tu te fatino ina e a vema au penga e le ngata ina ia a faina I le istangata. Ai fai ma au penga e to singa mai ai se loto se tangata. O nisi wala tau whaatino I ai ni meo ni whaalawa tau e tutupu ni mai. O ni mai e o ai lava I na oti le tangata. E le ma whai ona to e iei se fofo. Se I manga nala o ia atunu ona e le whai ai sa moa mea lea. O le whainga le Black Magic le au Solomona. Ia ono fo e tele si so tanga manai tangata Solomona I ngā ruenga na ngā lua I mua mua. E na o whesiri ai le whainga o lea mea. Ia, ape e iai fo ia la tau au wala e whaonga ai. La tau te whaonga ai, na ele fua o le niu, fo i lea o le. Le tu ai ngā niu, fo i lea tātou teu whale. Niu fo i e teu whale ia e i o la tau tamai fua mua. Mo ai. Niu lana. Ia, na i fua la o le niu lana, fua mua na tau fui ia. O fua la o niu na tene na whaonga ai kangata. La tau te whaonga aina le fua o le niu, na la tau tau mawhai whatai ta inga whapea o le tamai ta ide mana o iei o li I e whai erfet I le rato alau tau. O na mai leo le fua o le niu.
na tau mawhai le wa aise mea patino e le tangata le o sona ofu o isi te mele ilo e le tangata o sona laulu o se mea patino ia te ia ona maila ia la waenga ona nofola ia mape e dedicata nga ele ti Apollo kalona winga la o le whaanga i o inga a toa o le nei mea o le ngā luenga wha satani o winga o le ngā luenga e whaatino mai e mo meo a nganga leanga ia ona amene ia la tau le tari tonunga lea ona whaatino lea la tau i le nofuanga le whai atuai a hea a fia le tangata i le mea la iai ia o le tele la o te mi whapea na whamatala fuena ia wo ia le mea ia i tono sia la tau atinu ke le tangata na fia ia ke le fuila o na whaangaina le upu lea o le whaalau tau ia te le malama tele le upu whaalau tau ai pau le mea u te iloa o lona afianga i le tangata ia ele ngata ia afia le tangata ini mai le anga e whaingata ona fo ia pe o aina maliu ia po le tau mawhaile whaato sina se loto se tamaitai ua fia uo po ua fia whaito o lua iai le tangata uruli lea o le tangata ia o tua inga tangata mele nsia ia Vanuatu ia ma o i Solomona ia ma tangata Papua ia ona whainga tala ia tātou i Samoa ia ona tau whaia i se ngaruenga ona i whaale tonu na ia na le pau Pataro whaati Samoa ni nei tūlao le asiaki. Whamalo lava le soi fua manuia, malo fo le fo lau ina ni mā. Atonu fo i o le aua. So whafonga fo i amataina po karami ni nei ia sa sā. Ia whamalu no atu fo i le tau whafonga Samoa, ia ua le onga tasi fo i le whipia ma umele pe i o la lea fo la lea tala. I amatanga tātou po kalame pe ona tau mawhai atu ai Samoa nei. Ia taluai ona o lea ua upu lava le taimi ma ua tele fo i le pisi ia wale ai ai tātou po kalame tu sao atu Samoa nei. Ia nā sa tau mawhai lea tali ia tāta atu fo i musika whaaleanganga. Ia po nisi fo i o po kalame ia wā lava le lau whaafonga anga Samoa ia malo lava le ona sa ia malo fo ele whaafonga ia te ilato uma o e olo mai mo mai runga le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs ia ai mai se fo i o lau whaafonga mai le tato le kio whaafonga le tupi ACR te lau te simaleiva whaamo tu sa watu ia kuna i Pengstown sini au te talia malo lava le whaafonga malo fo ele ona sai malo fo ile tawata i nei afiaki ya te o tau Samoa mo le atu ai fo ila lo faanga ila tau whaafonga mai a mai se fo i o lo tau mai mo mai lungo le tato YouTube channel ia nisi nai whamatalanga te tai fo i male au mawai Samoa nei i le nia sa sa i tau nu mai lava i o fai lava si bebela o Samoa nei pai o lo e sauni malanga mai Samoa nei ia e fai lava si bebela ia ai si mo fo i tele taimi ia ai o lo pula lo fa lava le asua ia fa tu mawina piano na nga le ai nga taitasi ia me se fo i se tato malo i Samoa nei ia o lo solo le lava fo i le au mawai le vai taimi mo le atoila lo faanga i le whaafonga mai a tinama ta mama tua mai se lava i la tau o lo popo anga tia pe inga te ngā soltino ia whanau manu pe i le atua. Po i mai le mahalo si a te o tau, a wane mafuta pe i le atua le tatalo, ia mawane mahalo si le tino i a te o tau. Ia mai se fo i na, ia o se la tina si o tātou watunu, rai tamama tina, mātua, ia oe o lo tapua i lawa mamaota, tātou tapua i ngā mamalu, e i manui ai whaiva o Samoa, i le aso ma le aso malo lava sa puai malo foi sa wasa ia te o tau matua mo le tua foi la lo faanga le mama tua ia tuira e pa fai ai male pare tua ia maungamu na mama na tina matua o malava pa anga le tato le tio fa ponga e me foi le la tau
mai mo mai lunga le YouTube channel ma lo lava le on sai fa sai fo ile tau le mai mo mai hi fa sai fo ile to pia ave mo sa mo vi ingo le tua ia mai se o le YouTube channel ia ma to le tio fa fonga ia mai se fo ile to mai mo mai i lunga o penga ta fa itangi ia o le o fa solo la fo i tato por kalame ia ai o taton samo ia maua se tato por kalame tu sa o atu i samo nei i le aso sa o mua pe apula lofa le atua mo le atu ia le to soifua ma so mato wola le alava foi o lo nga duele a fionga i tapa au fasina ia te le afoa lua mua te le afoa le lua ia wa fo i le tau whaingo tato por kalame mo le ava yaso pe apula lofa le atua moli ati ai to so i fua ma so mato wola ia anga le fo ile atua i se au manga luengo le nei va yaso ia ile au anga le yo le atua i so se mea le urufa fo i ma le urufale ia anga le atua ma pui ma la vea ina la o to samo e se lava ia se ila to we o au mau sini au se talia moli fo yo lo fa anga i pa anga fa fo i lunga le YouTube channel le tama ia so faia tio tala semi ma le tau si asia ia mai se fo i nai paanga mai moa mai Washington ia mai se la so o lo mai moa mai New Zealand o lo mai moa mai fo i America ia mai se lava i Samoa nei ia ma tonu fo i se tato ai po se tato ma lo sini i au se talia ma lo fa sai le fa fonga mai le kina fo i se tau sala ia faoa ia fa pe fo i fo a lo fa tele atu mo to uma ia me se fo i ia le tapo inga le teni fa foundation of Samoan worship song le tau le to fa ia lio bodi tupunga ma le tau si ia na tia ia fa pe fo i le tapo inga di masari to fa i le tau langi ro pati to le fo ma le tau si ia lo minga le aula ma le tau si fa pe fo trenga ia no fia ia male fionga ia sula teisi male no foalo lofa tele atu mo o tau ia o lo pula lofa le atua e manuia fo i le tapa fa stina ia fa pe fo i lo tangata fo i le au mawai sa mo nei ia o le asto na i le sa te nei ia na tawa masaina po stato po kalame mo le masa o lo lumana ia a o lo simulava fo il telo taimi ia malao fie a le vela lava ia e le faitintia le vela wa ese lava le vela le neto sanga ta tonu ia wa fasol solo lava foi na taunu wai upoltus wala ta mai foi muta anga o mea o malava ia paulava mea ia fa ile atua o lo mawapia o tolu malo si malmanuia e foi stato po kalame mal tato titi sa ia ona o le stawi lava o taino tatou ia lo fa tele atu le au nanga nei le tupi ACA te lau te simaleiva fa mo ia ma se foi o lau mai mo mai lunga le YouTube channel ia te o tau sa moa uma o e o lo alala mpapa au sini Australia ia fa pea foi le mai mo mai sta fai si o le neke lope lo fa tele atu foi le fionga le sapa au pasina ia mai se foi lo tangata ia te o tau uma tonu ia te tonu vai aso o lo toe pe pe lua ia ono to fa fonga mai foi le to stoina o tato motu nga afa fa le hanga ia mai tato tusi por tau fa mtareina lava o le tusi le ale sa ave i angelo e kale sia situ o ia ia don fo ia wa misia to fa fonga mai so ino tato tusi por lo fa le atua e au dia atu ni sa o luma ia po le salo na luo le mas la samo mo le masino pe puai ia ta tonu e la sona le a fianga ia to sa liwa to al fainga malanga ia ona to so o lo la ia le ta to mo tinga a pa pa le nga e pe ona ia ia ta tonu sa mo ta sa no atu le ia ta tonu sa mo ia o fai unga le o le pokalame o mo sa mo vi ingole atua mo nei sta ia tauia ina ia longo maadia i lau whaafongaanga vi ingo le atua pe ona tau mwhaile asali e tātai nātu
ia me se na isi o fai ngā lo tu sunga I whaatea ngainga peo no tau mai mo mai a me se fo ila tau whaafonga mai lunga o le tātou le tio whaafonga ia tau mawhai ai fo ila tali e whaamalia ina lau whaafonga mai Samoa a whai fo I wale tau lau whaafonga Samoa po kalame o neva I ato ia whaamoe atu I lau tau whaafatupu lau tau whaatamali ia e manga do ai fo ile au nanga le atali ia e me se fo I o maso tangata ia ile langona to se do ai dia vai ia so Samoa ia to e fai ai se tato por kalame masa mo fie ia wala va fa madia ino la fa fonga mai ia me se fo I o la mai mo mai lungo tato YouTube keno ai mo nei lava taini Samoa nei mo dia tu fo ia lo faanga mai ate au nei ili ga no ali tia savainaya mo to uma Samoa a nei taini fa soi fo ia Samoa lo watu no pe No
stars. I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displays. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Lo, unto O tema o fatile pe avaya o fetu ulilami salili o faititili o ilai o lo Ia Maria e Bemi e Naule. Vai foi voltando o sal. Mora tala ina, tala leo para tala leo. Só estaciona a paloma e a independência. E a minha pele sua fora. Eu lá vai para Oh
The church, too, comes in the name of the Lord. She proclaims the Lord Jesus, and she has no other task, no other agenda, no other mission. Yet as she makes her way through history, in the ancient lands of the Mediterranean or the new frontiers of the Pacific,
and